Kéto, ada kéto-kéto, ada Aji. Déwa Aji nggih. Napi Aji Ngurah niki? Napi dados Aji atu? Cek, cek. Anggé tepuk tangan dumun ring semeton titiang niki, Suryan titiang, Gusti titiang, Kuangen titiang. Taler ring penabuh druéné niki tepuk tangan malih pisan. Anggé. Niki Pak Delod-delodné, Om Swastiastu. Ah, niki Pak Dauh nih. Nah, Surya, ah. Sing kéngkén. Pak Dangin apa Pak Delod nih? Oh, Pak Dajan nih. Anggé, mawané malih pisan ring Pak Dajan nih. Hah? Titiang matur ring Ida Dané niki sami-sami, sané ngamong ring kawitan Gustin titiang. Om Swastiastu sareng sami. Niki calonarang menangking bangké. Calonarang sehat, dong. Tumbén ngatur ngayah, nembé tiang ngatur ngayah niki ring merajan, mapayas di jeroan, ngigel di jaba, ngencoh di goté. Suksma ping banget ring panyanggra niki, semeton titiang niki. Dija ngalih kakéné semeton suksma niki tiang sepanan nunas ring merajan riki, pamekasné ring Ibu PKK. Napi mawinan sepan nunas mareka driki suksma, ampun pragina katur wedang. Yé seken, ya koné tunas, sepanan nunas, koné nunas pateka tukang duduk. Ah, apa sih, ngamah ya. Pas gencang pengayah niki. Apa sing ada? Jadi, Ci, anggé tiang nembé mriki ngatur ngayah titiang madan gek virus corona wati waryaningsih. Minab titiang semeton titiang Ibu PKK niki sareng sami berpikir ring tiangé. Sané pikir napi niki sarai niki luh apa muani? Ah, benci ya. Nyadar lo, masih kamu tuh masih kecil, udah ngelah bulu lo. Api mau bencong, api mau muani, memangnya masalah buat lo. Meli sotong, meli ketimun. Konen. Meli sotong, meli ketimun. Meli saprai, meli kedongdong. Penonton sampunan bingung, derai barang ngelenong. Ampun semeton titiang niki berpikir berat-berat ring tiang, tiang madaging tebu majemuh, uning tebu majemuh. Ah, tebu tuh, ah, né bajang né, ah, né anom né, ah. Tuh lén isi. Makan ciri khas Palembang, uning, ah. Empek-empek. Maka ampura banget niki tiang sharing kidik nggih. Pamekasné wénten semeton titiang niki anom bajang yang ngalih tunangan nu truna-truna, apalagi nu kuliah. Nggih. Assalamualaikum. Sudah balik mudik? Yé, seken nak ban kéto penampilan sebelah yang matur iwang, mamatur yang viral tuh cara kéné, cara Calonarang di Sepuluh Samuan Tiga nya. Ampun, nang managih kénten nggih. Nggih, nggih, Pak, Swastiastu. Nggih, selamat malam. Bapak Bupati Karangasem, Bapak Gredeg. Aduh. Maaf, ampura banget niki tiang sharing kidik. Di Pét wénten bajang-bajang anom-anom yang ngalih tunangan truna-truna, brondong-brondong, da ngalih tunangan kéto. Yang ngalih tuh tunangan cek petoké bungutné. Ini ke pengalaman gé lo. Ih, seken apa masa paling aget ané gelur-gelur tuh anggon tunang paling aget mapekero roko katih, pesiu ben nyitih. Iya, dija jak melali paling aget, jani aget-aget melali paling aget, melali ke lapangan Bangli nolih pamér nelung jam, nganginé ngaum ngacan ngelod tuh. Begitu kéné ané luar tuh, "Sayang, udah malam, kita pulang yuk." "Ih, aku lapar." "Nah, kanggoang lumpia beli." Tuh beliangan lumpia di 5 tali, plak plok plak plok betok basang sing. Yang tadi bapak-bapak alih sudah Tugu Ngaji. Oh ya, diastun kénten warnané kéné, rambutné uban, uban. Tapi nak wénten artiné di atasnya hujan, di bawahnya banjir, di atasnya uban, bawahnya kenyir. Ané kéné-kéné rera cingak angké do. Oh, mabaju batik, makuaca batik, kantong tebal, paling bedik udah pepes 500. Iya, dija jak melali ke mall, apalagi mall di Badung terkenal 21. Apalagi mall di Bali terkenal tuh di Kuta BW, nawang BW, Beach Walk. Iya, barang-barang branded, agak biang biasanya Billabong, Aloha, Quiksilver. Siang dong, tuh lali gelor-gelor, paling aget jagung bakar, krepot, krepot. Lah, ngusap di gigi yang ini paling aget lesehan. Apalagi ayam-ayam yang paling lalah level 15 tuh ada di Gianyar, ayam geprek. Yé, yang puyung aé, biang capcay, biang pecel lélé, lah pecel lélé, lélé aji, pecel. Yé, lélé napi, Bu? Nyadar, Bu, masa awak lo, cuma lagi gitu, hello. Sugra Gung Aji, minab lélé Gung Aji, ampun kena corona. Ini, jadi kena corona, ampun PPKM, lockdown. Kéngkénang ban tiang lakar madaya, ngalas somah nakalné buka beli. Tan mrika tiang Pak Aji ton, tan Aji kan ora tiang Pak Aji ora tiang. Ketara, ané kéto nah, tiang nak bingung tiang mau manten niki Pak Aji apa Pak Aji? Ampura nggih, nggih, Pak nggih. Uning basa Bali. Asli Bali. Asli mana niki? Bangli. Saking Bangli. Oh, lepas rumah sakit ingat. Katara, katara, suba ping pindo ngajak somah pisaka ka Bungalo. Gaya ke tengah level jak né. Nyadar, Pak, yang motor bawa abu dongker tuh kéné. Oh, udah. Yén dadi titiang lakar nyeléwéng, Pak Aji masih demen nyeléwéng. Yén dadi titiang lakar mangongkeng, Pak Beli masih demen nyeléwéng. Ah, sudah tuh ngaji. Kan dia anak muani yang tuh. Ah, pernikahan daluh, daluh, daluh. Mana milu masa? Cik juang ni dum, dum, dum gitu. Angé menika tiang dumung atur gegonjak peten akéh atur titiang akéh iwang titiang. Pamekasné titiang wénten di Kiring Jagat Timbul ten kénten. Ngiring niki sesuunan tiang sané mapesengan Dayu Datu. Ida nak sakti, ida nak wikan, titiang nunas semeton titiang ring Pragustin titiang riki. Sira kayun mangkin melajah ngeliak, mangkin madaftar ring tiang, tiang manajer léak. Yé, dibi Calonarang, tiang diangan telu dadi bojog, begitu ben tiang Calonarang rasné di Samuan Tiga, bong dadi bojog, ngungkak mantra, pendek dadi kelinci, payu. Uling sekat to, tiang suud melajah ngeliak, lah, tiang masih nyamo iluk, iluk linyar to, jenak liak-liak, ben mengko bejelmo, ben sing. Lege. Lo. Iya. Ling suara nak bejegek adin. Lo. Iya. Iya, iya, iya. Dab-dabang atur ngayah lo. Yé, suba jam kuda né, Mbak, suba jam kuda? Tengah roras. Bebesu bangké tawangi. Sing misi bangké. Rai. Tiang. Siaga, Nyai? Dab-dabang lo. Pusangané. Hai. Tiang. Siaga, Nyai? Ayo, monggo, capcus. Ih, kamu gatel banget ya. Gerai. Iya. Pada cang ngejeng nangse jitné celuk tawangi. Eh, ngaji né buang ke masih. Sugra titiang atuh, daga saji. Daga salib, sinampura titiang. Macem-macem ya. Puniki kayu biang aja. Hah? Macem-macem kayak nyinjo nyi ngatur ayah. Dija ngatur ngayah. Sini ini kemploknya, sayang. Sayangku, cintaku, I love you. Beli, beli. Manis kenyang tukang kemplok, tawangi agan tukang kemplok baju putih. Adi gitu. Kulitnya abu-abu metalik nggak nyi? Semacam kayak nyi. Kén orang nyi abu-abu metalik. Né, tukang kemplok né. Iya, né ada nak kawét tan né, kawét tan Merajan Agung né, mana? Maksudnya kawét petawat. Yang né ajak telu tawang né. Rera ajak telu. Soroh pasok. Pasok ikan. Tuh, si keluar tu pasok tu jiwa. Ah, nah, né, nang pasok Kubayan. Né tukang kemplok, eh? Pasok kayu selem. Adi soroh né jelek-jelek, nah. Tadi dia ada badang lo. Nyi senadi keto, ija nyi ngatur ayah. Ija ngatur ayah. Eh. Ija niki sayang. Betawang dia di jalan né, maksud ija né. Eh, betawang di pura ya, ibu. Ija ngatur ayah niki di jalan né. Nyi betawang di jalan di pura. Eh, Aji, ija niki ngaturang ayah tuh. Ah, pura kawitan Gusti Arya, Srokadan Bangli Bebalang. Kan Bebalang niki nggih. Eh, kena niki ngelancah, eh. Kén orang nyi Bebalang. Né? Né Srokadan, Désa Srokadan, banjarné Bangun Lemah nyi penawang. Eh, nyi ngawag gé nyi, sing dadi kéto. Eh, akéh ngamong pura tawangi meli kaman jila lima meli klepon kebong kaso. Artiné? Tiang demen dadi pregina penontonnya luar biasa, nunas tepuk tangan semeton titiang riki ring Srokadan sareng sami. Dija ngalih kéné. Dija banyak ngalih. Kéné persatuané mara demen. Saja benar. Ya, diastu persatuan ada uling Tegalalang, ada uling dini, ada uling ditu. Uling Tangkulak ada. Tangkulak ada. Menilan, Merajan, né panti, né dini tawangi, uling Jukut Paku, Singokerto ada. Cacang kawin cenak joh. Ija. Ditu. Di Badung, di Sanur tawangi. Ija, eh. Di Bosé. Ulah maan kéné tadi itu tawangi. Ajab-ajab tadi itu kéné. Rai. Ah. Ayo lanjut. Duh, lu mesan langsih no. Duh, né mara panitia adané, tapi saya mengganti taliné nyi. Ada itu. Uling pidan cang atur ayah di Bangli tetep tali kucit anggo. Nih, sing kéngkén sayang. Ayo, penabuh sayang, tukang kendang. Oh ya. Oh, dia tas lu. Oh, enyep nah sayang. Ayo, ngane. Takejut ya sayang, nih bikul nyinginya takejut. Ngasoran. Yé, tarik, Bli. Hei. Kéngkén apa? Ayo, Bli. Anak kadi tatit. Eh, Gung Aji buang. Pirang nih? Kéngkén. Duk tasnya jak unyang nih gitu benar. Apa kedong Gung Aji eh? Ada yang cara ngedom bé céléng kadéna nyi. Oh, bagi rata. Ini mana bagi rata? Ragané, ragané sing uning ya. Maksudnya? Dom, dom mara jak moné biasa nggak limang banjar ngedom sing éngkén. Ngawa-ngawa agé. Maksudnya ngedom éngkén. Udah méngkén. Ngedom nomor WA. Né Bang nomor WA né Bang. Oh, bé mani alih Sumendro, aduh kok. Maksudnya? Macem-macem gini. Aji kemana, Ji? Ah, kemana? Burung celepuk makan kedondong beli kawat ke belah batu. Artinya? Yang demen dari Brigina benar. Tepuk tangan dong buat penabuhnya. Ya, Ro. Ada beli kawat ke belah batu, kada nak ada dagang kawat gitu. Ada. Nah, saya ada nak pekon bepun. Itu kan adanya ada dagang kawat. Eh, macam-macam kayaknya di. Kedis sing urip nyongcong batako. Heeh. Kedis belatuk nyongcong semer. Artinya? Kedis sing ngelah gaé. Ke peken Kayuamba beli ketan. Ke peken Bangli beli ragi. Artinya? Angon tapé. Ini kan bisa cang, bisa masih ya. Biu kayu nasak anenem. Lelima amah lawah. Artinya? Biu berap. Buah semangka, buah rambutan, buah naga, buah pisang. Artinya? Angon gebok di jeroan di pelajaran. Buah jambu, buah kedonglong, buah manggis, buah poh. Artinya? Oh, boh. Mak bene, paling malih WC. Dan okan senang doang. Aji melingnya itu ada mamak baru. Tanya, tanya aja mamak main jak metet. Beb, dah jani kak, ku punya dua sak-sak aja masih. Dasar lelaki klet boy. Tapi maksudnya? Emang kakuk, kakuk. Cang bakal kena, oh, hello, no. Nah, cang aji tuh cuman ya, cang. Necen. Nih, aji, nih, Sugra tuh, aja, ane mau kaca selem, nih. Cen, mau kacamata selem. Nih, mau kaca selem. Oh, bungut nyi kaca selem, sing not nyi batik, betul, nah. Batik warnanya selem. Oh. Tuh, ada gitu-gitu, alis, cang. Dewa Aji nih. Tapi Aji Ngurah niki. Tapi dagus Aji atuh. Ah, Gusti Aji. Gusti Aji, dong awang. Sinampura titiang atuh. Dagus Aji, sinampura titiang. Oh, Pradewa nggih, Pradewa. Sinampura atuh, Aji Dewa. Pradewa tiang Pradesa. Maksudnya? Desa Rai. Segera titiang atuh cekada Aji. Nggih, cekada Aji. Banyak ada jual, jual, jual. Assalamualaikum, Pak Aji. Aha. Marang anggon peci. Nih, anggon peci orang ini. Dia marang sampai bercerita. Macam-macam, kenapa, sayang? Kalau nyonyok, Mina. Mana? Nyanyi nyemak okan, kan nyemak Aji. Kasih bani, Rai. Aji gitu. Mau, ah, nya bungut cang gas terus ke ibu, toto wanyi. Tadi jeroan ibu pemayak namanya. Adi. Meraji ni lagi mau foto, jak cang. Oh, beli to, bajak beli mau foto, to, bajak beli mau foto. Coba ni namanya oleh di Singokerto. Oke, tuh. Ah, kok kita bungut cang ke sana lah. Kengken. Macam-macam gini. Jadi ngatur ayah melangi, ngatur ayah dini tawangi di Serokat, gumi seni, gumi sugih, Bangli tawangi tongos mapayas tolehnya. Kengken. Tongos mapayas karpet ni menek gunung not nyi. Kengken tuh. Mendaki. Macam-macam gini. Rawadan nyi mendaki cipuan cang aja ada gumi di Ubud deh. He, karpet nyi daunnya kuning, ah. Apa? Da bongkang. Rawadan nyi Ubud gumi seni, gumi sugih. Rawadan akan karpet aja. Karpet dijual permadani, udah ada gudang juta ada harganya. Orang nyi mendaki. Etan saja. Nyi ayah di gumi Candi Bitra. Nyi oleh ijo. Uling Bitra. Uling Bitra, uling cang. Umo, cang. Coba cang ayah bukan sik nyi. Ah, gen. Tersangka nyi. Kengken. Salah calon arang nyi. Kengken. Tuduhan. Semacam gen nyi wantil nyi benan mah benin. Aneh tuh, tuh. Au. Nanti yang bupati baru, ah. Dan tuh kan, acuk tuh nomor tuh mancang kok sumbang, ah. Bayangnya lo, tolen dekorasi kena prewedding, nah, jauh nyang ke prewedding, murah mau foto lu. Sing gitu. Tolen dekorasi, tolen ini. Semeton kene Pragusti. Yang jumah cang apa sing ada? Ayang ne cang makarya ke ngadang prembon ke kene ke cang ne. Ngayah aja bos ne ke Bitra. Becang ngayah jani. Masih manlut soal. Aji cang orang ngayah tu aji tong gula aji mangku tu makin pesing-pesing. Berai, isi tadi keto, cingaknya penekok penabuh swastiastu titiang, gong aji, kumis gemrong. Duh, yen to man ngusut kumis. Isopo nenek anak kaku, kaku. Cingaknya, nih, isopo jai jarwo. Nya teko gong aji, terus, yang sabar ya, Bos. Macem-macem. Ih, aduh, Gusti Ngurah. Oh, lele ada nih. Aduh, cang kene-kene, balik cang lele jumbo nih. Jangan lagi lele. Tukang jual lele jumbo. Lele jumbo, tawangi lele jumbo, body Vespa. Maksud nih? Body gede, knalpotnya pirat. Lo, api knalpotnya pirat yang to manyetrum sia bulan basangi besoh. Maksud sia bulan? Iya, sia bulan basangi, ya, biasa knalpotnya pirat. Sing kengken. Cang sing nyak, cara nyak, ilele, ilolo. Hah? Oh, kak ada lele. Ica, kak lele. Kak, kak. Sing, kene, ane kene tuh. Juga lele, pecah, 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 lele, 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 gitu. Tahu sih bisa nur. Ane gitu tuh, ada aja viral tuh. Serambatan, lele. Nah, pecah, lele, lele. Pecah, lele, ini ngaut, nah, bisa. Enggak. Pecah, lele, ini, lele, lele, lele. Tuh. Ale, ale, ya. Dia nak gitu, nak nyi, siapa namanya, sayang? Be, lele, be, nyi, betakon. Tenang, nyi, lele, lele, kak, itu namanya. Hari nyenang tapi ampun ke R3. Oh, iya. Iya. Awak ke betul, nak. Nak kari, nak nyenang, benak cleaner, gen. Kari, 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 tambah lagi. Adan kak ni Lélé adan ia I Jeleng. Adi, oh, sana ada anaknya. Oh, itu. Bayangné ngelah panak, lén panak. Nyén? Mujair. Begitu ngelah cucu. Nyén? Jair nyat-nyat. Begitu cucu né ngelah panak. Udang adané. I Belecing. I Belecing katak to adalah. Nyi Lemawan. Nama ini. Teka lélé, teka lélé, teka lalang. Kari nyeneng, nak kurang bangké aja tadi bangké lho, Bos. Nyi Prawadah, lah, lah, Aji. Ya. Nyi sing dadi kéto nak nu nak lingsir tawang nyi. Nah, sing kéngkén, pren cang pidan bareng masuk SMA to. Masa? Sekelas aja ragané. Adi, Agan, agan hari nyeneng ikut. Aji, agak ija, Ji. Pangalih panusang né bedaja di perempat né. Paling bangké ngalih panusang né tuh, nom. Eh, nggak boleh gitu, Aji. Ya, nggak boleh gitu, tahu nggak? Eh, ini nggak boleh gitu, anu nak lingsir, kalau kita bilang sama Aji sama ibunya, gék, ya. Nah, bapaknya ibu mau gék. Ah, jadi Bu ya. Eh, nggih, tiang Dayu, Bu. Nggih. Dayu kena, Dayu kena nyi, panak I Regug néné. Eh, I Sumendra. I Regug ada nanang nyi, nanang nyi telu manyama Regug sik regeg sik ngoyong di Amerika mati madan I Regan léak nyi. Oh, bepuas sing uyak cang di depan umum. Ah, cara cang nak Gék Virus ada. Gék Virus, Gék Virus. Eh, Sukandro nyi. Semacam dia nyi panak I Losok jak main tampil nyi, léak, ibu. Ora nyi bin. Ah, Gék Virus Coronawati ora nyi. Eh, léak, nyi Sukandro. Nah, panak I Regug. Semacam dia nyi dan inilah pemilihan Putri Indonesia dari Kecamatan Ubud, I Wayan Sumendro. Nyi melang nak nyi nak, kali model halus, kali model cowok né. Cowok né. Siapa model cowok né, nah? Nah, pilih né ganteng gitu. Ayo, kasih pilih saya ganteng. Ayo, sayangnya agak ngaji ya. Nah, itu cocok. Eh, ayo ngaji. Nah, tapi ada pesan.